Sa fwe mette bit an bam, vle rape pou peyim, pale pou peyim. Mwen pa nwi si moun ta vle keyim, mwen vle pale pou peyim, mwen rape pou peyim. Mwen pa nwi si moun ta vle keyim, yo. Se peyim ta kou vle ki flejim, mwen just apre sobe, ma bay bon rim. Mojah apre freestyle, nègre n'pak tire bal. Nou se ti nèg ghetto, an bay ti kal lanmou. An bay li jou, an rete connecté, an rete avancé. Nou tout se haïtien, na bataille pour liberté. Di salin te fel, nou même na prefel. Yo 1804 la, nou pal refe li 2004 la. Na fel 2024, mabzou an pose kounya. Pour nou travail pour nou ton 2034. 10 ans plus tard, pour nous bien programmer. Si j'ai nan pays, nous pas déprogrammer. Tête nous bien serré, sous koun. Ouais, tête nous sous épaule. Mabzou, ou même avec ti pied, avec ti Paul. Faut que nous connecter pour nous bay bon parole. On pas poser seulement sous parabole. Parler clair, même bon qu'à comprendre, même. Parce que moi, famille, m'apprendre comprendre famille. Moi, still posé avec yo, by love avec yo. Passé pour famille, et puis pull up sous zanmi yo. Moi, dis IY, yo, c'est famille, max zanmi yo, nous possessif. Ouais, n'a bif pouvoir, nous possessif. Avec God, avec pouvoir, nous still posé avec loi mahat. Troisième loi ma paix, m'a still posé. Yo, moi, l'on souvi. M'a dou zanmi m'kenbe fem pou pa moli. Mojah IY, 10 minutes freestyle. Freestyle sa jodi an fem li lage acapella. Si pou mzou, pou peyi mwen pa champe la. Ma bay bout parole, go parole. Ma fil pale avou en parabole. Yeah man, mwen soti mvle bouke. Men mwen dou pou freestyle sa mpa pose. Yo zanmi, avem konon wap pose. Sa gen la faya, ba mwen ti boy pou mboze. Pou mette ma la cool, ma baby cool. Mbose un Bob Marley, nigga, I'm so good. Mwen we life la, nigga, ma viv li cool. Yo zanmi mwen an koulon bi cool. An jete a te pou salye la nati. An jete a te pou nou fe la vi plevi. An nou planti pou nou ka rekolte. Mabzou mwen a kouz zanmi na pe panse pou peyi ya. Mwen a kou na pe vanse pou peyi ya. Se tout kote pou peyi ya. Koto pase zanmi leve dra pou peyi ya. IY si saliye. Mwen men makou nou mache tout kote. Pou nal pale sa ki dwe pale. E pou nou detekte tout se kap pale. Mabzou mwen men makou n'pose nan realite. Na viv chaque jour, bon l'air n'a respiré. Ma big up 4 éléments, big up te ak glou avec di fe ya. Pour me tourner dans l'air ya. Mabzou l'esprit ya, soti en l'air ya. Un an ke moi-même c'est di fe ya. Mabzou c'est kem qui responsabilité ya. Et puis nous gen bassin qui responsable ya. Mabzou zanmi pour moi yo responsable wa. Kade ki jan m'a présenté 4 éléments en dans l'humanité. Yeah, en dans l'humanité. 10 minutes freestyle a capella. Zanmi mwen pape la. Pale pou peyi vin bataille, vin camper la. Tout zanmi marem, tout famille marem. Et ou même 4 like la, ou still avem. Nou still pose djougan, na prete djougan. Mabzou m'pa jampe, m'plis ka en rougan. Zanmi mwen men makou na fe freestyle. Yo, c'est bon mon nou pote bal. Nan rap sa ma bal sikal. Yo, mabzou nou pa tire bal paske gonjan nou pose. Yo, gonjan na boze. Fire, li men la itaw. Mojah na blok la lwal oze.
Bon kote m tout rastaman yo pose, ti moun sa avanse mbali yon lanmou. Mwen di piti konen ou se mwen, epi mse ou, sa se inite ya, divinite ya. M konen nan nou tout gen divinite ya, nou chak gon ti kras la dan. Nan souf la vi ya ke nan respire. Se le la vi ya nan respire. Nabzoun se kafou veyzan mim, wal fe me veyzan mim. Ya pase sou nou mbwal bay brakali zan mim. Mabzoun nou pas selman kampe ya brakali. Yo yo, mabdi kop fefe ki tindou kampe anje kali. Nou wal pale, moun nou pap kale. Na plis bay ou pawol, bon route la pou yo ale. Na bay ou doat la, chemen ki doat la. Pou yo na bay kado na poti boat la. Nou pal bat kat la, ou gan rafat la. Mabdou tout si seksi yo, nou pal fe pat la. Yo tiye aj taliban. Yo tiye aj taliban. Nabdou, misye li pa jwen. Li pa jwen. Li pa jwen, li pa jwen jistis yo. Peyi mpa jwen jistis yo. Nabdou nou jist kile. Bagay sa yo ap sispan. Mwen men mojah ma freestyle mpap sispan. Sa se yon wout ka kontinye. Map kontinye. Men si mta bouge ma pose men mpap jam lage zanmi. Batal apre pran zanmi. Big up pou Haiti. Ma frap pou Haiti. Mwen manje msoti manje pou Haiti. Paske manje sak sout la dan bon ma yi avek divi. Men li mba bezwen di sil tagon taso la dan. Sil tagon raso la dan. Gen yon ban devan yo li gon raso la dan. Big up pou tout fami yo. Moun boka la pli yo. Big up pou tout fami yo. Tout moun ki soti Haiti yo. Big up pou tout fami yo. Pou tout sak soti Haiti yo. Yo, sa son freestyle. M'fel jan mwen vle. Mabdou zanmi mza feke ou pa koute. Men m'fel jan mwen vle. Mojah sa mwen vle. Ay way nan tout street Afriken Haitien sa mwen ye. M'soti an Afrik mwen pull up sou te ya. M'vin fe mistik for liberté sou te ya. M'viv ak li, yo mwen viv pou li. Ma big up maman la vi, maman la te iti Haiti ou. Ma big up maman la vi, maman la te iti Haiti ou. Mabdou mwen se ato, gen divinite ya. Sali kato, se divinite ya. Maman danto, respect divinite ya. Ou si lan nou, wap proteje nou. Yo, machi ak nou, pa jam lage nou. Ou toujou pose ave nou. Ou koze ave nou. Den ap domi ou fe nou wek le ou pose ave nou. Wafen we shime yon, netwaye shime yon. Mami chéri, elwane tout mari gen nan shime yon. Ay way, divi freestyle, pose boy. Mwen si pose boy. Jodi samdi yon pose boy. Pou mbo di mini freestyle sa kon sa. An akabe la, basi mpa genye pou mbay bit la. Mpa genye pou mbay bit la. Non, mwen pa genye pou mbay bit la. Yo, true boy, respect pou. Nou yive sou 9 minutes. Na pull up to 10. Mabdou numéro préféré pa mwen se 10. Yo, se 10. Numéro 10, by goal le football, takou Messi numéro 10. Ma feel ship man, ma fait ship man. Ça c'est freestyle lié normal pour ship man. Pays man ship man, liberté ship man. Parce que poser avec pour nous quatre ship man. Fire, rasta, rale fire. Mojah en bloc là, ou mec pull up tout like ça. Aya, RASTA, rasta. Big up pour régiment, la delve rasta. Yo my nigga, pull up, ay way, 3 minutes freestyle, bumbo clock, fire gay.